सुभद्रा योजनार ऑफिशियल वेबसाइट आसी जाइए आपण मान सामने देखो आप देखिपे अप्लाई ऑनलाइन लिंक आसी जाइए सुभद्रा योजना। सुभद्रा योजनार ऑफिशियल वेबसाइट आसी जाइए। वेबसाइट को केमिति आसीबे आपण पूरा वीडियो देखंतु एवं केमिति अप्लाई करेंगे पूरा जानि परिबे। पूरा स्टेप बाय स्टेप देइछि केमिति देइछि आपन सामने पढ़ी के देखौछि आपण माने पूरा टोटली जानि परिबे। वीडियो को स्किप न करके पूरा देखंतु। वैसे आपण देखुछंती देखो एंड सिखो यूट्यूब चैनल। नमस्कार बंधुगण मु शेखर आपण मानकु स्वागत करछि एक नूतन वीडियो। चलंतु आज वीडियो को आम स्टार्ट करिया। आपण फोन रे जेकोसी ब्राउजर अच्छी ओपन करंतु। ओपन कला गूगल के जी गूगल सर्च करेंगे सुभद्रा योजना। देखंतु टिके स्क्रॉल करी तलको आसला परे ओडिशा सुभद्रा योजना 2024 अप्लाई ऑनलाइन एलिजिबिलिटी बेनिफिट 50,000 आसला से क्लिक कला परे आपण ऑफिशियल वेबसाइट को पड़ी आसी। देखो ऊपर ऑनलाइन अप्लाई लिखाई तले ऑनलाइन अप्लाई लिखाई। आप जो जेकोसी जगह क्लिक करिए से तलको स्क्रॉल कर दो। ये लिखाई देखो हाउ टू अप्लाई फॉर ओडिशा सुभद्रा योजना ऑनलाइन। How to apply for Odisha Subhadra Yojana online. If you're an eligible woman in Odisha and wish to apply for the Subhadra Yojana 2024, you can follow these steps to complete the application process online. Step-by-step application guide. Visit the official website. Go to the official website of the Subhadra Yojana. Note: the official website has not been announced yet. Please stay tuned for updates from the government. Access the homepage. Once you are on the official website, the homepage will be displayed. Initiate the application. Look for and click on the Apply Now or Online Application option on the homepage. Fill up application form. Fill in your details such as name, date of birth, address etc. carefully into an application form which appears on your screen. Upload required documents. Scan and upload the necessary documents as specified in the form. Ensure that all documents are clear and legible. Review your information. Confirm all entered details again to ensure accuracy. Doubly make sure that uploaded documents are right and meet all necessary specifications as required. Submit your application. After verifying all information, click on the Submit option to finalize your application. Receive and print the application receipt. Once submitted, you will receive an application receipt. Print out this receipt and keep it safe for future reference. Important notes. Official website announcement. As of now, the official website for the Odisha Subhadra Yojana has not been notified. Keep an eye out for official government announcements regarding the website launch. Application timing. The scheme was announced by the Prime Minister in May 2024. The online application process will begin once the official website is live. Thanks for watching my video, and Deco and Sikho YouTube channel. Subscribe now and wait coming soon apply video. Share this video. Thank you.